Kardom, aphrangsi kachinghon Kani Channel nangkelang dover selang dora do-an aphan sitame neli Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom nangpajirlo. Lasi non neli kedo labangke la 26 Duarbagori MAC constituency keparlo, labangke neli non do labangke Dolamara havar alongsi dolo, pi apotlo putangte dak patu apatumi along pen nini aphrang me dolo, ekdom chimin mepin pen arve kejang aret ajok ladak la Diphulu aroi, jasemet la Diphulu aroi sitame penang an adim along abangke lang kangnung pen ajok delong punon, school ahem punon, lapen methang jongjong kachokim ahem punon, lapen ason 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 sitame penang an lang kethe pen ajok kehingno lapuson dolo. Lasi non amat neli kedo labangke Kangdir Teron arong kacheleng atovar, jasemet lahenlo Iron Bridge, Iron Bridge cameraman alangliphan paklang aphansi chiningrilo. Lahenlo labangso Iron Bridge along sitame patuve apor lang kethe parpik pen ajok labangso Iron Bridge along sitame la kethok a-anghan abangke tuve lang kethe parpik pen ajok inghan an abangke pon. Si ladak non abangke jasemet lapu Kangdir Teron arong athu dak rong thom arat atum abangke labangso atovar henlo alangtum main ko lapen atovar ke alangtum ke akaprek atovar ke avelo sitame non apor abangke lang kethe parpik pen ajok alanglitum kachelengji adim along amatsi inghan abangke kethok anghan abangke lang ponpi-et ajok latum gari punon, motor punon, lapen school osomar atum kedam kevangji aphan an tame kasiksak penang an latum chetonglo. Lasi nanglitum la camera person alanglitum aphan la non inghongpet arat atum do alangtum aphan nangli paklang iktha. Laso havar along jasemet ladak la Kangdir Teron arong along kehingno dun-et ason thakthaksi hapu Nongtu Dolamara along sitame hadak Subhash Chandra Bose hadak Boys Residential School along sitame hadak penang an lang kanglum pen ajok boundary wall an tame lang inglum-et pen ajok osomar atum hadak sitame penang an hormu kecho kejun pen ason pen chenglok kecharli ason an sitame, kecharli ason ahormu an sitame kanohok pon lapuson dolo. Lason thakthaksi Bapuram Tokbi arong hadak Katu Rongpharpi Memorial Girl Hostel along sitame hadak sitame lang kanglum-et pen ajok patuve apor 1 baji, no, 12 baji along sitame hadak penang an osomar atum abangke hormu kacheroi pen chenglok, parents atum anta hormu keroi dun pen penang an sang lapen han an sitame lang kanglum pen ok ya penang an ahormu abangke kanohok pon lasonsi thek pon longlo. Lason thakthaksi hadak la Dongjem arong, Dongjem adovan adung along kedo haladak ilong Ingti hem adon do, Sinai hem don lapen penang an hadak arongso asap do, mane don phli don pho arong do ladak langroi arai hoihoi alangtum do. Lasi halaso arong along an sitame lang kanglum-et pen ajok ahem along anta lang inglum-et pen penang an sitame hormu kanohok pon lapuson thek pon longlo. Lason thakthaksi Dolamara havar along main town along an sitame patuve apor ter jo an sitame patuve apor abangke lang sitame ekdom tovar la highway jo la tovar pi jo an sitame langsi dongchui dongchui asonsi thek pon longlo. Lasi lahai a-visuals sitame nanglitum aphan neli nangpaklang ponji aphan non neli chesik ponlo. Lasi dak neli along kedo labangke jasemet non ma neli kedo labangke dak Kangdir Teron arong alongsi dolo. Lasi ladak ahavar atum pen labangso tuve lang kethe parpik pen ajok alanglitum kesung keboi kachetong pen ko-an alanglitum ning duk ma lapen alangtum pen labangso adelong aphan jasemet non mat kepachun ponji aphan ladak ilitum along dak jasemet la local MAC lo, Richard Tokbi anparta me education EM alangliphan sitame alangtum havar atum pen kachiningri ponji lapuson alam ta dobom. Lasi alanglitum pen chingki chethan ponji aphansi non neli alanglitum along pati bok ponlo. Lasi non mat neli alanglitum pen son sonni lam karjuji aphansi non neli pati bok ponlo. Tangte kehai, nangli nangthan tha labangso adelong kopison, kopi kopison pensi labangso adim along kanohok ponlo. Kardom, birta pachetak pherangke atum nanglitum ladak nangkahumri apot, lasi laso adolong kehingno dak ke atumi dik kangton tipin pen arve kethe parpik ajoklo. Apotsi laso adolong ke kehingno iklo. Kalang ke di. Ante laso adelong pen hingno daklo, akaprek nanglitum kachehelaji aphan lapuson avarsai kaprek dolang? Aveklo, laso atovar henlo nelitum ongdung aningkan pen sitame ladak rong nangkimlo pu pen ke laso atovar pen akaprek nelitum ke la rong thom phli pen chenglok ha Borpung Tarapung laso kedo-an arat atum kacheleng atovar ke arong kaprek ke aveklo la anchotlo. Kalang ke di. Tangte labangso adim lo non mat ke nelitum theklonglo abangke lang kethe pen ajok la inghan an sitame kethok anghan ke di lahai ke. Kalang. Kethok anghan sitame lang ponlo lapu nang lasi kehelat an abangke nangtum siksak piklo. Tangte labangso nanglitum aphan non kesung o apor ahut nanglitum nangkerapji aphan nangli komat aphansi nangli chiningri pon nangtum? Kalang lo nelitum sung ikpiklo, pini ke ongdung lo kecharli osomar atum tame laso atovar kehingno dak pen ajok lang the lang pleng aso parpan him pen ajoksi pini abangke kedam kevang lo charli osomar pen chenglok lapen pini ke ladak Dolamara hithi lo, pini ke nelitum ason ason chojor cholang pen chenglok ladak sonsuri kedam kevang atovar ladak nelitum Thepai ke area Rongphli pen chenglok Borpung Tarapung an ke pini laso atovar ke chengleng ik phunlo, seta pini labangso ketikuk pen ajok ke nelitum sung ik ulo, athe ladak si sonsuri kepon kevan pen chenglok, kedam kevang pen chenglok, keso ke-un-e pen chenglok, akaprek atovar amatsi nelitum kepheleng athai avelo. Lasi nelitum kachiningri lo, Karbi Anglong Autonomous Council ladak methang a MAC lo lapen EM pen chenglok, Karbi Anglong keja kethe keding Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok ladak MP MLA atum aphan ta chiningri, nelitum pini amat prapjin pen labangso atovar abang ke nelitum aphan nangbui pisi kaisong athak cheleng chedam labangso kemesenji aphan nelitum ladak kedo-an arat pen chiningri parpiklo. Lasi alanglitum pen sitame ladak, nanglimen chethanji ma? Nelimen ke Biren Ingti, neli ke dak Hemari Phangcho arong, arong amekar iklo. Lasi ladak arong amekar atum pen tame neli chingki ponlonglo, jasemet laso adim along tame prapjin pen alanglitum sitame Karbi Anglong Autonomous Council along authority atum aphan tame chiningri ponlo, anpar sitame ladak la PWD asai hem sitame ladak abang ke isi thedung asonlo, isi division asonlo, lasi laso adim along sitame PWD asaiphu sitame prapjin pen nangkehumriji aphansi alanglitum aphansi neli ahin pen chiningrilo. Lasi dak ilitum along dolang, ladak ilitum ani lo, ani, alangli pen sitame neli arju ponji, tangte neli nangli ahin pen kopine kachiningri ponji lapuson dolang. Kardom, nanglitum pherangke bitung aphan chiningri dunji ke lahenlo. Nelitum pini Hemari Phangcho arong along kesung kachekung nangkok ke lahenlo, nelitum la lang along kesung kachekung nangkok ke lahenlo, nelitum la lang atumi pen arve kangton tepin kachimit mepin pen apot nelitum along laso lang kethe pen ajok dolong abang ke thangthe non amat ke dolong abang ke thirklung lang sitame lapu iphar an abang ke avedetlo. Lasi nelitum lo kapacharli amumar atum tame akasiksak dokoklo, pini apor ke osomar atum kachethon kachevanji aphanta kesung dokoklo. Lasi nelitum aphan non immediately pen labangso atovar nelitum aphan nangkaselam piji aphansi pini Karbi Anglong kachari kethe keding atum aphan sitame nangklem piji aphansi nelitum nanglitum pherangke bitung atum along sitame chiningri dunlo. Chorolo, alangtum sitame penang an ingduk pensi ladak la Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan chiningri chiningri nangponlo, lasi prapjin pen labangso achatai along pen sitame nangtum aphan chiningri thule thalo, lasi prapjin pen labangso rong along mat aphan isi avar siding pen non mat ladak longle anghan sitame prapjin pen non ako temporary kethok piji aphansi chiningri. Lang kethe pen penang ke nahok neli ta theklonglo. Athe atumi adap pen arve kejang, Narlosoni arve janglo, lapen Tuijo Pangthang arve jang pen lang penang anthe lo. Sita kopulang lake arve kejang lapen lang kethe along ke ilitum ke majok handa dai ta pi thai avelo. Lapen khang ta un-elo. Lake arnam arideng si dokok apot. Sitame ajat non sita laso lang kethe pen ajoksi monit atum penang akeduk kesung dolo. Neli to dap ta thurplut pen neli along along neli langdamlo. Dolamara bojar along lapen la langroi arai kedo monit atum along haihui anta neli penang humri damlo. Lasi kanahok ke dopiklo. Monit atum avo ponlo, phak ponlo, lapen apiri chirim nangtong thekthe, tuve ajo, athe tuve ajo 12 baji alomsi arve chekene lang nangthe-o pusonsi hadak tebok terai monit atum ta nangthanlo. Lasi penang an kanahok dolo. Lasi neli ta theklonglo he. Sitame kopulang neli ta kaprek abidi ke thangta thekthedetlo. Rap kangji abidi avedetlo. Sita ajat punon sita neli non bor-ipo lapen dak council kachari EM, CM lapen jasemet pen dak local MAC sir aphan ta neli pelepo. Neli non photo ta ponlo jo lapen langlo pen dak jasemet pen dak Kangdir Teron along labangso dolong along ta avepinlo. Neli non langkanglo. Laso atovar up to Tarapung ta laso atovar the chelenglo. Lapen laso atovar pen kehingno pen ajok penang an osomar atum lo kacharli kedam kevang anta kasiksak dopo, la neli ta thek anglonglo. Lasi lahai aputhak un-an neli ahin pen ta council kachari atum aphan lapen EM sir aphan ta neli pele aphan si neli bor-ipo lapen chingvai chingsaipo un-an pen ke. Kosonsi kerap pon thekji ma laso atovar neli ta un-an ke bor-i ponpo. Lak tuve ajo apor abang bai throk milom pen long ke la. Menmen lang the abang amatsi ekdom nelitum ta thang kachisi-ek thedetlo anke la. Pe ri osomar kitap kadokave along hong jon jonni kacheroi pon si aphi abang hem chevang un-edetlo mati. Hem chevang un-edetlo anke ekdom thang kachisi-ek thedetlo, paleng dang lum laplo. Anke la do-an osomar kacharli kitap anta ekdom ingjir laplo, non abang pe ri cham lap hala long hong, vote jon throksi ne dolo, vote lang pon laplo. Phule phukok kera hian ta ekdom pusi lang pon laplo, che-en un-e thedetlo yo. Anke aphi abang vang thedetlo. Ko ekdom la kedo-an hem ri la pe ri ekdom la kadokave pai anta ekdom pusi ingbai laplo. Hem arlo ta langsi plengsetlo. Mane ke monit abang thangthelang di? Monit abang thangthelang. La ekdom ke la dam bor-i bor amat ha pu tovar an kat laplo he nelitum. Ke aphi neli kachevang vote abang vang un-edetlo anke. La hormu ta pe ri abang si nahok chot lang. Lahai abang si nahok chot lang. Ke nangli ahin pen non kethe kejing atum aphan nangli ahin pen kopine kaningje pon kangtung de? Kaningje pon kangtung ke lahelo, non la pini an kan nahok edo edolo. Osomar kacharli kitap anta ekdom ingjir laplo. Ke pini an school a-uniform te pak pangni lang ponlo. Ke la hem ta non amat ke jo kebi athai ta mane pe ri ta ave pinlo, pinung ave kebi aphan pe ri ta ave laplo, cham laplo. Anke la vote ta kapangreng api ta jon jonni ke lang ponlo. Phule phukok kera hi al anta lang pon-etlo mane chisi kun tong thedetlo ke. Lapu ya le jo. Lasi asapso ba kerap nangpi thek asonte pu ya le jo. Neli ahin pen ke.